Hello guys, hello everybody. Welcome back to Angela G Smith TV. I greet and salute all of una according to una time. My people, thank God. Finally, May Edochie, she's back. She's back. Oh my God, she's back finally in Nigeria. Like, according to wetin she talk, she say she has to cut her journey. Like, she has to cut her holiday to come back. And she come tell us say she came back because of her business. But online in-law say no, no, no. It's because of the gbas gbos wey Yul Edochie dey give you. That's why you came back early. Guys, abeg watch this video to the end because she has a video at the end of the part. Then let me review some things wey good make una know. But before we go, please, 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 guys, if you know that you are new here, you never subscribe, you no dey follow us for Facebook page, please, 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 guys, hit and smash that button wey e say subscribe. If you don already subscribe, you are here before, I say thank you. Na God Almighty go bless una for me. Don't forget to dey press the like button and the notification bell. So anytime when I put any program, you go dey among the very first people you go see am. Please, guys, always with your full chest, dey leave your comment for the comment section. And make una dey follow me for my Facebook page wey dey call Ada Universe TV. Na me still get that place. Una welcome back. Both people wey dey watch me for Facebook page, both people wey dey for YouTube. I greet all of una according to una time. I hail, I comot cap for una. Una happy Christmas and advance. One love here. Guys, make we enter inside this matter. May Edochie, Queen Amaka, she's back. She don finally land all the way from England, UK. She dey Nigeria right now as we dey talk. Even a little boy, the last one wey dey for 7 years, oh my gosh, it's good to be good. He say, "Mommy, I miss you." He's so cute, Zem. Now, wetin carry me come out this evening, my people, na because of Yo Yo Yo. Yo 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 is confused right now. Yo Yo Yo, e dey run kitikata, dey run katakata, because im dey find person wey e go join am put e two leg for ground come beg Queen May. In case if you no know or you know already, say Yo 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 is broke. When I mean broke, broke. My people, if I tell una say broke, just believe me, broke is broke. So he's broke, okay? And his beloved, wonderful wife is back. When I mean back, is back with enough good. Una know now, in case if you dey do like say you wan come put stop, but you no know wetin dey happen, please wake up from your sleep because you know wetin dey happen. Say right now, right now, as me and una dey talk, I get am before, no be property. Yo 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 of before and Yo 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 of today is not the same. All the contract wey be say im dey get kitikiti and katakata, they are all gone o. The contract now, they prefer to give am to May. Now, Yul Edochie cannot do without May. So the katakata kitikiti wey dey run right now is to beg May. He's looking for people wey go come join am beg May. Guys, make una chook mouth for this matter. Don't you think it's a little bit too late? Because Judy Austin is expecting the second baby. Now, if you cheat on your wife, the woman come born pikin for am outside, one, your wife decide to forgive you, it's a different case. Now you cheat on your wife, you went ahead to pay the girl bride price, you born pikin. The woman give you divorce letter, say, "Take, I don't want to marry you again. Go and marry your second wife because you no go fit force me to accept your second wife. Me and you agree, so na just both of us. And I'm a Christian. I no dey practice second wife or third wife of a thing. Just me and you, our children, and that's it. We work together and take care of our children together. God have blessed us with lovely kids. Wetin you still dey find for outside?" Now, as me and una dey talk so, Judy Austin don get belle for the second one. It's too late to cry. Yo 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 is crying and begging. E dey beg everybody right now, say make una come out, make una beg, make una come help am, come apologize to May, because he himself, he no even know where to start from, because the matter don too long. And as na me and I talk so, he don comot all the way from Enugu since when May comot go England. Na him comot by himself, pack come back to Lagos to come see whether him future go still better, come begin enter movie. Before, he dey do producing and directing. As e see say producing and directing no pay am, he come begin dey act on his own. So now he dey into acting full time now, just to raise up some cash, because if you marry woman, na only the woman pepper dey rest. You, nothing for you. You no be man o. Wey be say na something your wife dey provide for the home. Wetin you come dey do? Wetin the woman come dey bear as husband for? or the woman dey be as wife, you dey be husband. So make una turn am around. So my people, as I dey talk una so right now, Yul Edochie dey run kitikiti and run katakata. Dey find people wey go help am come beg May Edochie. As be say May Edochie don land for the country. Now, some people dey try tell me say no, the reason why May Edochie came back because Yul dey threaten am say if e no come back, na so e go do illegal blah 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 blah, na so e go take him children from am. And e don dey try win her children heart to him and Judy Austin, and May cannot take that from him. Okay, so right now, right now, right now, our brother is confused. He doesn't know what to do. He no know wetin he go do now. He no know as he go take face May. He no know where he go start to dey beg from, because May don pass am. No, make una no forget how many endorsement May get. Endorsement upon endorsement, e dey there. Plenty o, when I mean endorsement, plenty endorsement. He has his own foundation that is going well for him, for her. So everything dey for him hand, wey dey go well. With you o, without you, she no care. Na make I tell am say go marry your second wife and please sign the divorce letter. Wetin happen? He refuse to sign the divorce letter because he know say without May for him life today is nobody. Nobody know am without May. People still dey recognize am because May still be kind of him wife because they never sign divorce letter. Normally, it's still his wife. They are still living in the same house. Not living in the same house like husband and wife. Living in the same house like they have the mansion together, because e dey happen. If man and woman build house together, they separate. Okay? They can be living there, even though they no dey live as husband and wife, they still dey live under the same roof. But say go the other side of the other bed, e fit no happen. E dey happen like that. So now, the problem now is that Yul Edochie now dey cry out now to beg people say, abeg, make una follow me come beg May, because I no know where I wan start from. I'm wrong. I've wronged her for so many ways. I've said so many things. I don do pepper am for Facebook with Judy Austin. E no work because May no dey care. All those post post wey and Judy Austin dey post on social media, she no care. She no send. Now she don land, and she land with enough goody goodies. So please, make una help me tell Yul yo yo say no be like this. Make e come social media. When e for announce say marry second wife, make e come back to that social media now. Since he like himself so much, make e come back to that social media, come publicly apologize to May. Then online in-laws will come join am, go back to May and apologize. No be inside house apology again. We don't need inside house apology. He's begging for forgiveness because May is back and he's want his wife back, because without May, without May, there's no Yul Edochie. Write am down, have it in mind. Without May, there's no Yul Edochie. Because taking a second wife, Judy Austin, is the greatest mistake wey be say Yul don do for him life. The greatest mistake, because all the thing wey that woman don bring for am is bad luck. Bad luck over bad luck, bad luck over bad luck. Na e don bring for am. E never bring any good thing for am. Since when he know that woman, contract is gone, the money is gone, everything is gone. Doesn't have anything anymore. So the only thing for him to come back to life or to retrieve his step now or to jump out from the poverty is going back to May. Going back to May, are you leaving Judy Austin? Another question wey dey ground we need to ask ourselves be that. Because Judy Austin is expecting, and Judy Austin is not ready to go anywhere. Even Judy Austin ready to be third wife because e dey find fame. That fame and popularity wey e dey find, e get am from Yul Edochie. Have that in mind. That's what he's looking for. Then Yul Edochie, the other side, he's confused. He no know the reason why he married Judy Austin, to be honest. He no know. If you ask am what is the reason why he went to go and marry Judy Austin, he no see anything talk. Because if you love Judy Austin so much, divorce May and be with Judy Austin. May say no. You can't force me to get two wife or co-wife. I don't want it. So guys, make una follow Yul or make una advise am to come and publicly apologize. No be this one we dey do so. This one will not kill am. E no join. So watch me and I go get back to you guys. Don't go anywhere. There's more gist. Thank you guys and God bless you. One love. Share the video and leave your comment for the comment section. I love you guys. I love you all. Bye.